Mark bung 4 hi ana simkhom u hitin. Chuin nilhah in aman amaho jah a, agal langkhat a galkai u hite, ati. Gal langkhat galkai ding ati le, galkai thei mama tina ahi. Na, gal langkhat galkai u hite, ahivang galkai na diu hi keng lama chena ahipon. Konga kitol diu ahin, twipi chunga lamlha ding ahi. Hia chu, galkai u hite ati vanga hi akikah lah a thilsoh pa hi tujan a ikihoulimna diu hi, akikah hi. Ipi hung soh a. Hia chu i topic uva Pathen lhagao in tujan a, i topic uva kona, kalah doh topic chu ipi ham. Twipi kinong lah a kona sochatna tina ahi. Surviving out of the storm. Mi jousen tulai tah hi ipi ham tile, COVID-19 a kona sochat ding. Na thuthang in iphah lou ding u. Ijemte i veng sunga phah ta jongle, lou ham. Tahsan chate hi isuhkhah lou diu ti hi, mi tamtah in ikinepnau hi teitei ding ahi. Ahile hiche mi tamtah vang chun ivet na ahile pastor jong athi na. Chuteng le doctor tamtah, nurse tamtah jong hi positive ma, buiya thi jong tamtah um tai. Hia chu mi tamtah in question idoh diu a kilom chu, iti dan a Pathen in hiche hi asoh dinga aphal ham. Chutile laiya kong sunga thilsoh ten akibah nom ahi. A Pakai Jesu Christa jaona kong khalkhal jong tu, twipi kinong le huipi nung chun attack abol ahi, asuhkhah kit ahi na. Pakai Jesu touna jeng jong chu ahuipui ti imu chu na. Hello. Hiche a chu tuni jan phat a ingaito diu ahi. Ahile langkhat a Pakai Jesun seiju ho koma thengtah seiju agal langkhat kai u hite tina ahi. Ahile gal langa ibola galkai u ham atile, langkhat a chu, mite pao kisei impossible mission khat um ahi. Gennesaret gam a thil avop khat um a, lhada aleng le a, koima chan alon ijeh ahet talou ahi. Na, a inkoten jong akan jou lou, koima bul atuh uva jong alon ajeh ahet lou, hichepa chu gal langa chu Gennesaret kiti gamkai a chu um ahi. Hichepa hi agalhahdoh diu ahi. Hichepa agalhahdoh diu, achamlhatsah diu, thilha nodoh masang uva hi, hiche kikah lah a thil lentah khat soh kit ahi. Na, hia hi thilpha ibol ding hi masanga hi, thil lentah khat itohdoh ding teng le, boina lentah hi hiche kah lah a soh thei e ti pa hi, tuna ikihil diu ahi. Ahile mi tamtah hin vannoi leiset a hi, itaoseh le hataona pi, boina chu, hahsatna toh, ahilou le lungjinna toh, khoisatna toh, kana le hilonna toh, nei som khat in, ahilou le ka insunga konin, boina ho hin longin, boina ho hin lhunsah ahin, boina konin nei som khat in ti mi tamtah itaonau chu na. Ahile Pathen in mi hijat tah uva, ibola boina hi alahdoh lou ham. Ahile boina hi, i Pathen in part putup le doi vang a um e ti hi akimu thei na hi na. Boina hi. Tuna insung uva jong, ahilou le houbung level a jong, ahilou le Kuki community level a jong, ahilou national level a jong, international level a jong, ahile tulai tah hi. Vannoi leiset pumpi hi boina na chupdan ahi tan ahi. Ijeh a ken tu chunga COVID-19 jong hi, hilai a thilsoh a, twipi kinong le huipi nung toh hin kati kah in ahi. Hijeh chun, gasim le isimdoh nauva chu in, mihonpi chu adalhauvin, ama aum bang chun konga akitol. Ama aum bang chun atile, nidang laiya jong chu konga ana kitol jiu ahi. Ahivang soh khalou ahi. Khatvei cha boi khalou ahi. Aumdan chu seijui ho dinga chu nopna khat chu, Pakai Jesu Christa toh iche seh uva khatvei cha kiboi khalou ahi. Nom ding ahi ti chu agel diu chu na. Ahile chule hiche nia hi, phu le helou a hitabang thil hung soh kiti hi ipi kit ham. Na. In kho vai gel dan ho hin phat jousa nom ding, nomtah um ding, damdam jing ding, hahsatna jong tolou ding na. Lungjin jong tolou ding, damsel a um jing ding. Boina mong mong idei lou piu chu la na tunin. Insung mite jong na kidong le, boina nadei ve nung a ol ho. Boina deilou chu. Min boina kinei lou chu. Sapte pao chu problem kinei lou chu. Ahile boina mong mong idei lou jong hi lamkhat a problem mama hi kit chu. Ahile leiset a kium a, boina umlou beh um kiti chu dihlou ahi. Ajeh chu vannoi leiset hi boi ahi, ipi in asuboi ham itile, chonsetna in asuboi ahi. Chonsetna vannoi a aum phat na, Pathen thilsemna list lah jaolou ipi ham itile, chonset hi jaolou ahi. Chonset kiti hung lhun dan a, leiset a ahung vailhun dan hi vet a le, Pathen phal hilou ve. Pathen in agon lah a, asem lah a chu chonset gitlouna kiti hi. Mihem gitlouna, mihem phatlouna, mihem lungthim hahsetna, setna pa hi Pathen peh ahipon ahi. Hiche hi Satan a kona hung lhung ahi. Ahile tuna hi vannoi leiset hi, i Bible chun agilou pa noiya lum ahi tia le chun leiset hi aboi ding mong ahi. Ahile aboi hi lungdam ding ahipon, boi ahi. Ahile Pathen jong hin boina lah hi seiju ho ahin pui ahi ne. Na. Tuna thanom umdan tah chu, boina lah a hi Jesu umlou ahipon, boina lah a jong hi, twipi kinong lah a jong hi Jesu jao ahi. Chuteng Jesu kottouna khalkhal koma hi, twipi chu hung kinong lut ahi. Huipi chun ahin ta ahi ne. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Ahile Bible chun kong dang jong ahi ti kicha la nalai ahi. Kong dang jong ahi. Ahivang Bible a hi kong dang a hi ipi soh ham ti kisei kit lou ahi chu, Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Ipi namu doh uvem cha ahi. Kong dang ati hi, ken kalah dan ahi, tujan phat na hi, sermon a kalungthim a lang hi, kong dang ati pa hi, tahsanna jat chom chom a kong dang ati hinte. Mihem lunggel chom chom ho hi kong dang hi ti hinte. Chule kivaipohna, i country country jong hi kivaipohna kibang lou ahi. Kong dang. Na, chule family jeng jong, i family kivaihom dan, kivaipoh dan, i lungput dan, i concept ho, i lungput ho, kibang kit lou chu la na. Even i tahsan nau jong hi, anem loi kium a, adong loi kium a, atah loi kium kit chu na. Kon khat chu, apau chu, sum le pai haosa a mo lungmon jing. Kon khat chu le, apau income ahoi jeh a mo lungmon jing, example na. Kon khat chu in hoi tah a chenna na chu boi thei talou dia kigel a, mo lungmon jing um ahi. Jesun hilai a seinom hi, kei katohna kong jeng jong chu boi thei ahi. Ahivangin, boi jongle, tunia aseinom pen hi, kong dang toh kibang lou hi, kei tohna kong hi ti chu seiju ho ahil nom ahi chu. Pathen thangvah in um hen na. Hia lesson ilah ding kadei in ahi. Hia chu, agal langkhat galkai u te, ti, Pakai Jesun ahe na hi. Twipi jat kinong jongle, ipi soh jongle, Pakai Jesun asei chu lhung teitei ahi. Ahi chu Pathen thusei kiti final ahi. Pathen thu final ahi. Hichun tuni, tahsan chaten tuna kasei nom pen chu Pathen in ikom a ipi asei a. Tulai a COVID-19 thu hi Pakai in ipi eiseipeh uvem ti thupi ahi. Mihem scientist jat chom chom in, opinion jat chom chom a, COVID avet dan pa hi thupi lou ahi. Pathen in storm ti chu twipi kinong avet dan, huipi nung avet dan le, seiju hon avet dan kibang lou ahi. Tuna vet dan kibang lou ahi na. Kon khat in chonsetna val behseh ta hitabang hi soh ahi. Kon khat in Pathen in mi angailui tai ti dan a hiche sohsah ham. Iti dan a scientist ijat um a, koi, tuni chan gei lou apohdoh jou lou ham ti na. Hichu lunggel jat chom chom ahin seikhom hi chu. Ipi a lunggel jat chom chom hung kisei ham ti pa hi vet na le. Pathen in agot le mihem kigotna kibang poi ti nai. Tuin point khat na kahin sei nom chu chu ahi. Ipi ti dan a Pakai Jesu le aseijui ho hitabang twipi kinong gimnei tah le, ahilou le huipi nunga hi nomtah a gal langkhat a galkai thei ham ti tujan a kihil nom ahi. Pathen thangvah in. U le nao te ho, hiche point by point a, adan dan a ihin sei diu ahi, lunglut tah in angai diuvin Pakai min kahin temin ahi. Khatna chu, seijui hon ahet lou, ahivang Jesun ahet e. Jesu chun ipi ahet nam tile, ama hi Pan ahin sol ahi, hallelujah. Apa mission a hung ahi. Apan aumpi ahi. Chutile het diu hi, Pakai Jesu dinga gasei dinga chu boi lou ve. Twipi kinong jong boi lou. Chutile huipi nung jong boi lou. Ahilou le, vannoi leiset a thilsoh jouse hi, Jesu Christa dinga aboi khatcha hilou ahi. Amen. Mihem dinga boi ahi, Pathen dinga boi lou ahi. Isaiah bung 66 chang 1 chun, van katouna hi, leiset kakeng ngapna ahi ti chu ngaito te. Hallelujah. Chutile, Amos bung 4 chu vet na le, thilsoh jouse hi Pathen hetlou kah asoh lou ahi. Ama Bible i vet na ahile, Pakai Jesu hi twipi kinong lah hi imu ahi sopite ho, kidang lou a. Ahile chulai a hi ipi ham lesson apeh nom hi. Pakai Jesun lesson apeh nom ahi. Hiche kong a hi, hiche kong a jaopa hi midang toh kibang lou ahi. Hallelujah. Na toupi pau hi, vannoi leiset a, kong dang a tou ho toh, vannoi leiset a na hen ho, leng le lal, mi len, mi loupi, mi hausa ho toh kibang lou ahi. Ama hi Pathen ahin. Ama tabang hi adang umpoi ti hi Pakai Jesun akihe ding ahi. Ipi akihe nam, kei hi koi kahim. Imamal cha he diu Jesun ahina kihena hi. Ahe dan dan hi Matthew bung 28 chang 18 na khu vannoi leiset a dalhah kona sei ju kha vailhahna chu. Na, iti vailhah a vana leiya thuneina jouse Pan keima eipeh tai ti. Pathen thangvah in. Hallelujah. Vana leiya thuneina jouse Pan pe jongle seiju te amit tah a thuneina mu lou ahi. Hia chu twipi kinong ngai ahi. Huipi anun ngai ahi. Ipi jeh ham tile Saul hi mi suboi dinga hung ahipon, twipi kinong le huipi nung hi. Kong sunga tou Jesu hi itobang Pakai ham, itobang Pathen ham ti asei chen ding, ahil chen dinga um ahi. Kei kagel ji le langkhat na, vannoi leiset thilsoh hin Pathen ahil e katia kala ahi. Na, thil jousen Pathen hi ahil chet ahi. Ipi jeh ham tile lai a hi mu chu, ama nomtah a imu chu. Mi tijat laitah a nomtah a imu chu. Ipi jeh ham tile Pathen in alona jeh ahet lou, twipi kinong lou ahi. Huipi nung lou ahi. Tuna huipi chu example tamtah ipeh thei chu la. Vannoi leiset mihem te dia cancer chu kichaina ahi. COVID-19 effect ngai le thi teitei dinga kingaito loi um ahi na. Hiche virus in vannoi leiset population in pura huin alo mong dinga ngaito tahsan loi um ahi na. Chutile Peter hi vele chuna bana hi, ipi ana suh kichat pen ham tile, chuin khopi hui ahung nungin ahile, twi kinong chu kong sunga ahung lut bet chat tan ahi. Ipi ham amu hi amaho hin akichat atijat nau hi, huipi kinong avet uva, chu twipi kinong amu uva, chule twi chu kong sunga ahung lut chat u ahi. Hichu chu kichat nau chu na. Tunai kichat nau ipi ham. Eihon Pathen thupina, Pathen letna, Pathen thahat thilbol le theina pa hi iboipi tapouvin na. COVID nasat dan. COVID gimnei dan. Doctor ana sei le, nupi kon khat ding ding vang, khabar aha na, ahai kisumo che che ta. Ilo ha. Eiho koma jong mi khat ahung vei tai. Na. Hilai chun phatai. Delhi langa hung ana sei kit le, keiho colony an phatai. La, twipi kinong chu nena hung lut ding ta chu na. COVID-19 chu twipi kinong tabanga kala hi tuna hi. Ale Jesu ibola imu ham. Khatvei langa ka topic chu review themkhat gabol leng. Israel te gama, sorry, Egypt gama thilsoh chu Pathen in, nachaten nandoh teng hitia naseipeh ding ahi ti chu. Pakai na Pathen u Egypt mite chu, na, Egypt mite chu kichepna nanei e ti nachaten naseipeh ding ahi ti chu. Ale Pharaoh hat laitah, athupi laitah, gimnei tah, vannoi leiset a Pharaoh kiti chu Pharaoh hi jeng chu ana san dan chu na. Koima chan asuhnem jou lou dia kingaito. Ahilou le leng la jong, leng thanei tah kingaito chu. Ahivanga Pathen in ken kichepna kanei e ti chu Pathen thangvah in um hen. Amen. Pharaoh ahouna tabanga hi, nahon twipi kiti chu nakichat uvin, athuh dan nagel u ahi, hui nung jong agimnei dan nahet uvin, keiya dinga hiche hi, thupi lou kakichepna ahi. Imacha, akichat lou dan chu nomtah a imutpi jeng chu Pathen thangvah in um hen. Ipi a imutpi ham. Pathen a dinga chu imacha ahilou ahi. Pathen a dinga imacha ahilou ahi. Tuni jong ikichat lou diu ahi na, government noiya i um jeh u chun government dan in distancing adu da, sei nante na. Government hon asei dungjui chun khat le khat ikisuhkhah lou diu ahi ti ho sei nante. Group group a ikhop lou diu tina chu, hichu government dan noiya i um nalai a chu ijui ding chu ahi na. Ahivang a ihet ding khat chu ibola nakichat na. Hiche hi ipi jeh a kichat ne. Amahon twi akichat lou ahi. Chute Jesu Christa hin twipi kinong hi asuthip thei e ti hi amu lou ahi. Hallelujah. Vokcha kivoppi uva, Pakai Jesu thuneina hi, twipi chunga thuneina hi. Old Testament i vet jongle Pakai Jesu vang hin, twipi chunga thu anei in, nga chunga thu anei ti hi Jonah khang a kimu chu la na. Jonah chu thu apeh ahile, Jonah vel dinga chu ngapi, thu apeh le ngapin chia, Jonah chu vel ding chu, hallelujah. That means, twikhanglen noiya nga ho jeng in jong, Pathen thu noiya aum e, ti pa ahi ne. Twikhanglen a kilelutna, angaina, twikhanglen a lenglutna hing kiti umlou ahi. Surviving chance umlou ahi. Ahivang hiche lai a chu Pathen in Jonah chungchang a chu mihem dinga hithei lou ahi. Twikhanglen thutah noi lama jong chun Pathen in nang sochatna ding akoi e tina ahi chu Pathen thangvah in um hen. Hiche a chu tunia hi sopite ho. Tahsan kiti hi boina kive pa khoi pon, tahsan kiti hi boina jouse suthip thei pa vetkhu tahsan ahi. Hebrew bung 12 chang 2 a koi pi siam. English a chun, "Fix your eyes on Jesus, the perfecter of your faith," ati chu. Na tahsanna suchamkim thei pa, suchamkim pa, Jesu chu mitlha louvin ven ati chu. Ela? Hijeh chun tulai ipi vet diu ham? Houbung mite ho, gamsunga ipi na vet nam, ipi na hah vet nam? Nungah gollhang a dinga tulai min hah vet pa chu mobile vet ham, TV a vet ham, na? Thusoh ho a vet ham. America thusoh ho, Europe a mi ijat thi ta. I sohse soh chu i boipi uva ahile, seiju ho kichatna chu i mat teitei ding, seiju a chun twipi a vet diu. Ahile keiho hi Burma gam kijui a cheng kauvin twi so Namjava dung kiti khat um ve tai. Chu i pal ding teng le twi kho hah le chu. Twi vet i lungvai ji chu. Ahile, twi jat thim ho chun ipi sei kit nam ati le. He, galang kho ve ta, galang kho ve ta. Galang a chu ipi mo ti le, thingphung chet lou, gophung chet lou. Hello ha. Hello ha. I so hui ve nai chi ahile, i lungvai kit lou chu. Twi chi le pho le lungvai. Hello ha. Mihem problem sangpi na kahe hi, aboi lang lang ve nom te ahi va chu na. Mi khat lamlen a kisukha le. Ipi ti ham. Na. Mi pu ma gel hoi lang ha. Aboi lang lang boipi te u chu na. Hello ha. Ala isi Bible lesson ipi u hi, twikhanglen aboi thei e, kong jong aboi thei e, twi jong la lhum thei e. Ahivangin, aboi lang, na boi theina lampa chu ngaito hi. Aboi lou hel pa, koi ham aboi lou hel chu, twipi kinong a nom tah imu pa hi ve nati chu. Amen. Hallelujah. Amen. Kei tu sunga hiche lesson a hi kajil doh chu na. Ale twipi chu munga kinong a nom tah imu thei pa hi ipi na imu sai de o. Hichu ka question. Seiju ho sese lou, che hoi mai ta chu um jiu chu. Hia hi, Peter in aboipi lai chena chu na, twipi kinong ho aboipi a, twi athedoh a, kong sunga kona twi hung lut khante ta, Peter hi, Pakai Jesu a imut lai chena chu, twipi chu natoh chu, ahile, tua kasei nom second part ani bep de, Jesu lesson ape hi, tahsan kiti hi, twipi kinong la imut ahi ti chu. Tuna i gamsunga i boina hi thil dang a kahe lou chu. Aboi hi thil dang ahipoi, i Pathen tahsan nau hi question mark lentah kakoi e. Amen. Kanatna sudam thei ahi. Sam dih dih chun, o ka lhagao Pakai choi ani, na natna jouse sudam pa ti chu. Ahile COVID-19 jong natna hi chu na. Ahile Old Testament hi seiva ta hi practical tah i bol ahi tahsan lou ham kati chu. Natna chu um ding ahi, thina um ding ahi, boina um ding ahi, ahinla kasei nom pen tah chu, Jesu Christa hi achah lo louva, akhah lo louva, ama apan lou ahi chu boi hi chu. Tu chunga kin kagel khat um a chu. Tu chung natna hi Pakai apan la boi lou ding, apan lou la boi sa. Nanu ve? Pakai apan lou la boi sa chu. Leng David in ipi asei em, Pakai ho lama pan lou koiham idou thei diu ti chu. Ibola tua le COVID-19 ithoh lou ham. Ihet diu chu Pathen pang lou chu. Ibola pang lou ham. Vannoi miten Pathen atahsan talou. Vannoi a miching mithem hon, amaho chihna, amaho psychology ho, amaho degree, amaho kisonna, super power ahinau ason chu la, amaho kison ji uva chu, Peter jong, ama na ha boipi lai chun Jesu nomtah imu chu. Hallelujah. Ahile phan, Peter hin, alona ji het talou chu twipi kinong. Peter abol kha chu na. Peter abol hoi le chu, ipi ham tile, alona ji het lou pa, Peter in koi ajoh nam kati. Problem turn him to Jesus hi chu. Boina hin Jesu lama asol chu, hallelujah. Amen. Twipi kinong chu, akichat behseh phat na, Jesu ahol ta chu, Jesu nomtah na imu chu. Lukhap hoitah kikhap ana. Ahoitah chu, nomtah imu chu na. Vompi khoiju neh atho jeng chu, nomtah imu jeng chu. Jesu Christa dinga chu boipi kham hilou chu, twipi kinong chu. Twipi kinong chu boipi kham asah lou, huipi nung Pathen a dia chu boipi kham sa lou chu, mi ama sempa chu na. Hilou mo. Tuna kasei chu, vannoi leiset a boina jouse hi, a solution hi doctor a umlou chu. Vannoi mi a umlou ahi sopite ho, houbung mite ho. I gamsung boi ta, i insung ta, i namsung a boi ta, international boundary jouse a khat a boi ta chu la na. Tuni hi right time chu ipi ham, Pathen koma kile taute. Jesu sukhang taute kati chu, amen. Isaiah mun khat chu kasim a le, oho, Pathen tahsan tah mi thengte hi, i Pakai Pathen imutsah poute ti chu, kichol ngasah poute ti chu. Hallelujah. Hiche Covid hin insung mite ho hi, Pathen lama eipui u chu Pathen thangvah nung. Hallelujah. Houbung mite ho tuni atot kai pon atah atah kasei ahi. Hichun tuchun, ahile tuna hi vele chun. Hiche twipi kinong, suhthipna ding le, phothipna ding hi, seijo in vang chu, Jesu hi sukhang le ven phatan tite atho kha ve lou e, ajeh chu noi lang hi sim a le, hiche pa hi koi ja twipi le huipi in jong athu anung ve to ti chu. Angai ve to. Ati chu, Pakai Jesun ichan gei thilbol theina nei em ti vang hi experience lou lai dan hi chu. Pathen thangvah nung. Eihinkho uva jong hi experienced Christian um in unexperienced Christian kium ahi. Doctor jeng jong very experienced doctor um in unexperienced doctor um kit ahi na. Experience hao mama ho chu jiji nom ahi. Hijeh chun, hiche mun khat chu sim a le, hiche John a tao chu, Pakai katahsan na sukhang in, increase our faith ti chu. Katahsan na sukhang in. Hapta masa langa keiho insung Bible study a chu patience, thohhatna hi kani kihil uvin ahi. Ken kaji kachate a kasei chu, thohhatna ka adei jouse nakhut dong uvo tia aboncha dong u chu na. Ahile, thohhatna chu, phule louva soi lou chu, thoh ding tamtah Pathen in thohhatna nei ho khu thoh ding tamtah apeh a thohhatna hung nei doh chu. Pathen thangvah in na. Chemcha jong hi tui tah ding le mei a kigo vai cha khu, tui a kidi a hung tah ahi chu. Hijeh a chu seiju ho jong chu, Peter in abol hoi dan chu, vedang kasim ute, ama la kong mei langa lukhap akhap in a imu na, chuin asukhang un ajah a, Rabbi, kathi kham diu hi naima lou lou ham ati uvin ahi. Kathi kham diu hi, kathi kham diu hi imacha khohsah nanei lou ham ti chu English a. Kathi kham diu hi, nommo sahna nanei lou khan ahi ati chu. Ahile, mola Pakai Jesu chu nommo asah lou na hi, athi kham lou ding ahi chu la. Hallelujah. Mi tamtah hin Pathen koma thu isei teng le, igel gel kisei chu na. Ahile, eihon igel gel pa chu Pathen agel lou chu. Nangin, amolon kathi kham ding hita hila, ti chu, abul langa thusei hi ngai lou ham kati chu, bul langa chu, eiho gal lang khat a galkai u hite, ti chu. Pathen thu tamtah ijah uve Christian hon, ahivang Pathen thusei tahsan lou piu chu. Min asei jou nei suboi chu. Scientist hon asei nei suboi jou chu. Atheist khat in Pathen umlou tabang asei nei suboi jou chu. Thuhil hem khat in, tulai a dak khat jong i six day nei tai, i suboi jou ahi chu. Lungdon umdan eiho hi na. Ahile Pakai Jesun asei hon, i cholo jong hi, a control lou chu. Pathen thu chu alungvam lou chu. Ei, tekahna, themkhat lhagao mi dom hen la Pathen thu ngai u le, akipat doh masang uva, ajalni uva hi, ahung soh ding ho asei ta chu, agal lang khat, galkai u te ti chu, surety um chu la Pathen. Agalkai thei ding ahi chu la. Galilee gam a thilha pa ka huhdoh ding ahi. Hiche kikah a ipi soh le kaboi lou ding ahi. Ajeh chu ama chu, mihem chapa jong hi, Pathen chapa jong chu. Hallelujah. Alona jim lou ahi. Hijeh chun, hilai a ilah doh nom u chu. Peter in abol hoi dan chu. Alona ji helou phat a Jesu koma che chu. Tuni jong, boina jouse akichaina hi, Jesu koma iche teng le, boina kichai. Tang vannoi leiset pumpi in tuchung thilsoh a kona hi, Pathen a ilunghei uva, Pathen koma ikisurrender u le, boina thip ding ahi. Ama hung dindoh teng le, twipi kinong thip ding ahi. Ama hung khahdoh teng le, twipi kinong thip ahi. Ajeh chu twipi kinong in anga hi, Peter lunggim anga ahipon, Peter hansan anga ahipon, Pakai Jesu ahung dindoh, Pakai Jesu thupeh anga ahi. Kei hangsan tah a kasei ngam chu tuchung ahi. Jesun apho teng le thip ding chu Covid. Pakai na phatante, phatante Covid. Haitan. Kamite hon kathiltup. Kei koma hung kile tauve. Haitan. Tuchunga insung mite ho jousen jong, tuchung thilsoh Pathen kile ute kati. Amen. Amen. Gollhang ho jong leiset nopsahna dalhan lang, minu mipa jong leiset nopsah, sum le pai ngailutna. Tahsa lam nopsahna, mina nopsahna, lungthima nopsahna, thil ho, Pathen dalha a, Pathen sumil del a, vannoi leiset eingolna dalha utin, Pathen lam kile lou hen, Pathen apho thei ding. Katahsan chu kei. Ajeh chu Peter in abol. Tia asukha chu, hallelujah. Peter in sottah a aboipi sanga, Jesu ahung kha te, Jesun ipi asei em. Hilai a thusei nal kasah chu. Akhah phat in huipi chu aphoh in. Ha. Huipi chu aphoh ahile, akhoh cheh cheh ti lou chu. Hilou ha. Huipi chu akhoh le ahung khoh cheh in, huipi ahung lunghang in, ahung i ang chum in, akong jong akhup athal in, ale en ti lou chu. Hallelujah. Hilou ha. Aphoh le ati chu. Ahoi dan chu, huipi chu aphoh in, dillen jah a, um thim in ati le, dillen ho jong hin, Jesu pao ahet bang jin chu, hallelujah. Hallelujah. Aphoh in athim e, ti chu ta jong hi, Pathen in alungling lou diu chu, vannoi leiset mite hi bel anuijan ti kati chu. La, kon khat in, ma ahoi, ma sa hoi jep poi. Medical expertise ho jong hi, hichan geiya hi, kivenna semdoh lou ta khat le khat vannoi mite hi, khat le khat kingohto ta chu ta. Kei kathanom chu, hicha kona lesson kamu chu na. Tua koima cha hin, asei chu, America ho jong, lockdown kaching tai, kakhop val tai. Lockdown a mithi thotho sangin free na nom tan freedom a kinei hen lang, kithi mai nati chu, chu vet nai le chu koima chan Pakai koma che lou. Problem lenpen hi Pathen koma ikile lou chu problem. Hichan gei thil asoh jeng a jong hi, Amos bung 4 a sei chu, hichan gei thil asoh vangin, nahon Pathen koma nahung kile pouve ti chu. Hiche vet nai le. Mol vang hi neh nalai diu ahi. Vahseh nai neh diu ahi. Government ho jong lungkham jep lou lai chu. Let us fight together. Kanui ja ji chu ken. Modi dialogue ho khu thilha pao a kahet chu. Let us fight all the country together. Fight COVID-19 ti chu. Tua hi country jouse kithoa COVID asat jeh a COVID ihat cheh cheh chu. Hallelujah. La, asuhhat u chu. Vitamin apeh u chu. La, COVID hat cheh cheh chu na. Ipi ham tile. Tuna Jesu nabol lou lai chu. Tang tura testimony tamtah ja tau hela. Atheist khat apeng thei chu na. Italy a. Ngaito tu Pathen thangvah in. Amen. Pastor thikon khat in aumchan a kona, athusei aumdan, ahindan a kona chu. Atheist khat convert chu. Chu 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 Pathen adei. Thilsoh jouse hin Pathen lama isol a la hoi e. Ken kagel dan a hi, twipi kinong le huipi nung kiti hi achama suh ahipoi. Jesu Christa nomtah imun a asosah ahi kati chu. Amen. Hello ha. Ahi chu vele chun, apho athim ahile, ahita, phu le louva huipi hung jong chu Jesu Christa nan sol hi da do. Hello ha. Kasei ju ho hi, atahsan nau ichan geiya thu a gila loupi ham, twi, kilom lom la bolpu katin, twipi ho, huipi ho, hung kipen lang, sei ju ho hi, lesson khat hin pe te. Lesson ape chu. Ahile Peter chun, Pakai Jesu asukha phat, Jesun chang khat asei le huipi thip ta chu. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Amen. Chule, um thim in, ati twipi ape le, athip hel tai ti chu, Pathen thangvah in. Chuin aman aja, huipi apho ta chu la na, kichai am Jesu. Huipi kinong ho, twipi kinong apho thip jou a chu, koi apho am, seiyu apho kit. La. Tan COVID an pho jai ding le, vannoi leiset government milim milal ho, jong sen an sen nalai chu an pho ti chu. Na, ipi sei na, huipin kathu ngai, twipin kinong athu, ita non kathu na ngai lou. Jonah asei chu la, ngan kathu angai a, twiin kathu angai a, ita nang kathu na ngai lou. Che ta, Nineveh ko. Pathen thu kasei ta lou ngai na ti. Hijeh chun ipi apho, ibola pho ham sei. Anoi lam chu nai le, ibola chuti kichat nahi uvem. Tahsan na himhim na nei u ham ati chu, tahsan na himhim na nei lou. Tahsan na nei lou jeh uva, apho chu. Athao abei jeh a, ahat lou jeh uva, twipi kinong asuhthip lou jeh a, apho a, tahsan na nei lou jeh uva apho chu. Tuna houbung member ho tunin kitha ho lou te kati chu. I tahsan pau hi Jesu hi na. Pakai Jesu Christa i tahsan mong mong u ahile tuna nomtah a imut diu ahi. Nomtah a imut diu ahi. Tahsan kiti hi Pathen ngansi, tahsan kiti hi imut ahi, tahsan kiti hi rest ahi, sopite ho. Vannoi leiset a lungkham kham jeng, lunggim gim jeng, thilsoh jouse aman boipi pi jeng na. Ki Pathen sah sese hi amai kha ding. Lungkham lou ding ahi. Pakai Jesun lungkham lou ding, kichat lou ding thu asei hi vetna chun Bible a atampen hi kicha hih uvin ti hi tampen ahi chu. Chule seivui ho mol chunga hile, chungleng vacha ho kho veuvin, tu le tu pouvin, at le at pouvin, vana na Pa uvin avah nai ti chu. Hiche vasa neo khat jong khu vana kon alen lou, Pa helou khat na leng lha poi ti chu. Hiche ho sanga khu manlu jon ahilou ham ti chu. Tunin houbung mite ho kingaito te. Amen. Ibola na kicha? Ibola na tijat na? Isaiah hi asei hoi dan hi Isaiah bung 43 hi kasimdoh nomin, phat nung isei diu ahitan, 43 hi. Gasim mong mong tang cha hi Pathen in Israel te hitia asei chu. Vo Israel, Vo Jacob, nasempa Pakai in tun hitin asei e, Vo Israel, nalim gomdoh pa ahije. Kicha hih in, ajeh chu keiman nangma kalhatdam tan. Keiman namin in kakouvin, nangma keiya nahitai, Pathen thangvah in. Nang keiya nahi, tin ahi chu, hallelujah. Tun jong, inu, ilou, inei igou ho hi, koi navettup ham, aneipa navettup ahi, hallelujah. Nang keiya nahi, ti chu, hallelujah. Ibola nakichat lou ding ham, nang keiya nahi, ti chu. Anoi lam chu vetna le, hitia asei. Keiman namin kakouvin, nangma keiya nahi. Nangin twipi najot tengle, keiman nalhonpi ding, Pathen thangvah in. Twipi napal tengle, ti chu la. Hiche chu Galilee twi ding jong chu twi hi chu la. Hiche chu napal tengle. Ata, ana kitem ta chu, ana sei ta chu. Keiman nalhonpi ding kati chu, hallelujah. Ale, Matthew a chu, hiche seh seh lou chu, Matthew a seiyu ho vailhahna khu. Veuvin vannoi leiset kichai nigin keiman, nangho, kaumpi uve ti chu, hallelujah. Ibola, iumpi u ham, ihinnau hi boi thei nalai hi chu. Kicha thei nalai u chu. Lungneo thei nalai u chu. Nakichat louna diu chu. Nakichat jouseu. Suthip thei pa keiman nangma kaumpi ti chu. Hallelujah. Hijeh chun Pathen in eiumpi chu na. Houbung mite ho, laimun a ngai jouse ngai tang tunin, Pathen in koimacha dalhah lou ahi. Ahi chu amin chu Emmanuel ahi, Pathen in eiumpi uve tina ahi. Hijeh chun twipi najot tengle keiman nalhonpi ding. Vadung ho napal teng jongle nasup lou ding ahi, Pathen thangvah in. Katang, kong an sup got ja kicha uve chu. Ale phai, seijui 12 hin, hiche Bible chang asim kha lou ahi de o, koisan. Ahilou le, hiche Pathen thu hi amuha umlou ahi de o. Bible khu ve tao. Hiche lai hi Pathen thu asei chu na, Pathen thu asei pa hi ilunga um ngai chu. Ve tao, Pakai Jesu Christa, cross a thi kona khu ipi asei ham, ni thum le kathodoh ding ti. Seijui 12 in ni thum pa sumil de, Magdalene Mary in asumil lou chu. Alunga cheng chu na. Tuna ilung sunga hi Pathen promise kitepna ho achen ngai chu na. Keiman nangho kaumpi kadalhah lou ding ti chu. Cha twipi napal ding e, twi nalhoh lou ding, twi nasup lou ding, ti chu Pathen thangvah in. Khuta twipi chu la isup lou ding, ipi kichat ho ho ngai o. Lhong. Twipi, twikhanglen, galkai pi te, twi chunga lam jot thei khat, solar chi te, ti la vang chu, kichi jeng le, tai va twipi kicho da chi na kam chi kit lou. Chule Pakai nin dalha le chun kaboi ding. Na. La. Ale ipi ham ti le. Ilha lou ding ti tahsan pa chu chi ding, chi ngam ding chu. Hallelujah. Hijeh chun tuna Christian hinkho kiti hi twipi kinong lah lam jot ahi. Hallelujah. Storm lah chi lut pa hi Christian hinkho dihtah ahi. Isi ahile, chulai chun het ding chu storm a hi nachang nahipoi, Jesu nakonga tou ahi, Pathen thangvah in hen. Tuna tahsan chate ho jouse, itounau kong hi, eiho seh seh tou ahipouve, Jesu jong tou ahi. Hallelujah. Nasup lou ding ahi, nalhoh lou ding ahi. Anoi lang ivet kit na le, sanga khoh jo chu. Nangman meikong lah napal teng le, nakah vam den lou ding. Meikong diu jeng chun nangma naliu gep den lou hel ding ahi je ti chu. Thil jouse aleu gep thei in, itahsan na hi macha nasuh gep thei lou ahi. Solar chu mei nakah thei ahi, katahsan nakah thei lou ahi. Katahsa hi thi thei ahi, Pakai nahuhhing kalhagao chu thi thei kit talou ahi. Hiche jeh a chu, tuna hi, hiche Bible chang hi, kalungthim sunga, ilungthim sunga, nasatah a natong dingin katahsan in ahi. Amen. Amen. Tunin, Peter ho hin Pakai Jesu hi, tila het sang uva, athilbol theina amudoh phat chu Peter chu lungngam ta chu, tahsan a sung khang ta chu. Hallelujah. Amen. Hilou ham, Peter chun, hiche pa hi koi hi a, twipi ho, huipi kinungsan jong athu angai ham ti chu Pathen thangvahna. Ahile, twipi kinung le huipi hung nung pa hi ibola Pathen in aphal ham tile, a Pathen hina aphondoh nom ji ahi. Hallelujah. Aloupina vetsah nom ji ahi. Mosi chun Pathen koma atao tamna pen chu, Pakai, show me your glory, naloupina neimusah in ati chu. Hia chu, naloupina neimusah in ati jeh a, Israel te chu Pathen in boina lhang, boina gam, hahsatna lhang a chu apui ahi, twi umlouna lah a apui ahi. Lampi umlou lah a apui ahi, sopite ho. Eiho mi tamtah in tulai Christian tamtah hi, ahahsa mong mong hi thoh ngap chah lou chu. Akhuti a ipi Pathen loupina imu diu, Pathen thilbol theina imu diu. Hia chu tunia hi, Pathen, Jesu Christa hi, twipi chung le huipi chunga thu anei pa hi, hiche anunung huipi nung lou hile, Pakai Jesu hi athilbol theina mu lou diu ta. Hallelujah. Amen. Kei jong paralyze ana toh lou hile, Jesu Christa in tu khang jeng in jong, New Testament tu khang jeng in jong, mi damlou ho asudam thei ti ka experience talou ahi chu. Ahivang ana na nai chu paralyze ka thoh chu na, ahivang a Pathen loupina kamu nai chu. Tuna hung kikhom jousen, Pathen loupina kamu nom e ti mo tao tao hih tang. Na tao khi lai le, gamthip gam na jot di chu. Mel gam na jot di chu. Hahsatna tamtah na toh di chu, Pathen loupina na mu di chu. Pathen thangvah in hen na. Na thim tauvem? Hijeh chun tunia, achaina keiya kasei nom pen chu, Peter in Pakai Jesu ahet phat chun, ipi anei dem ti, hansanna nei ta chu. Olmo louna nei ta chu. Kichat louna nei ta chu. Hallelujah. Hichu chu ipi imu em tile, Solchah ho lekha, Solchah bu chu vele chun, bung 12 chang 6 ma chu na. Peter hi songkul tanga, Jacob asopipa chu, janhi dunga chu alol kit tan ahin, jing le hin Peter hi alol kit tan di chu. Ahi chu Bible chu sim leu chun, Peter hi nomtah jel a chu imu ahi chu, hiche jan a hi. Ka tahsan lou pi, eiho gam ngai venga, jinga thi dinga, tujan a nomtah imu thei kiti vang chu la va. Pi jong pi pon tin, imang i jong kiman hi ve ta na. Kei jong ka kitahsan lou pi, jinga ilol kit tan dinga, jinga min ithat ta dinga, tulai nomtah a, abol mong mong a nomtah imut kiti chu thei lou chu. Ahile Peter ibola nomtah imu ham? Hoiya ajildoh ham itile, which is, Mark bung 4 chang 35 a pat a hiche thilsoh a kona hi, twipi kinong lah a, asohchahna pat a hi aman kichatna nei talou chu. Amen. Hallelujah, Pathen thangvah in. Pathen muchen kiti mong mong, tahsanna dihtah nei kiti ho hin, kichatna neilou e. Hansanna nei ahi Pathen thangvah in. Thi ngamna nei ahi. Thi lungmonna nei ahi, sopite ho. Tuni jong COVID-19 chu thina thei nante. Boina thei nante. Ahivang hiche kicha gun sena hin khoma ho vang chu kati a, sorry kati mai. Na. Peter chu, songkul a jinga thi dia nomtah imu chu. Mi hi jana imu theilou atamjo hi mi lungthim se chu. Jana imu theilou na. Mit phet dot ta, mit phet dot ta hi ma na. Jan jong kicholnga theilou chu. Bible in asei khala, migilou te dingin kicholnga nampoi ti jeng chu. Na, Isaiah bung 57 asei mai chu. Migilou te chu kicholnga theilou ve. Twi khanglen, twi phon banga, kile le le jeng, restless e ti chu. Ahi chu ipi ham tile, First Corinthians chapter 2 verse 4 khi vet na le, Paul in ahil chu, tahsan kiti chu ipi ham tile, Pathen ngansi ti chu. Hijeh chun Peter in, keiya kahi tapoi, Pathen na thu thu, jinga thi dinga nei phalou kho ahi ti chu, nomtah a imut chu. Ahile Peter a imut phat na chu, phatah tah in ngaito, Peter a imut phat na vantil te imu talou chu. Van Pathen kicholnga talou chu. Amen. Amen. Twipi kinong lah chu nomtah Jesu imu jeh a na. Hello ha. Ahivanga solchah lam chu ve na le. Songkul a lutna jinga thi dinga ipatna Peter nomtah imu a Pathen imu kit lou chu. Abol phai dan ho. Umdan chu hiche ahi. Nomtah na imut thei ahile Pathen kicholnga lou di chu. Nang ha boi a na boi le, ama nomtah imu di chu. Hijeh chun Jesu imut sah diu ham, nang na imut dam na kilhen di chu. Hallelujah. Amen. I kilhen diu ve houbung mite ho. Tulai hi na imut mo a. Bible in COVID-19 chu asun ajan in gel in tilou chu la. Hello ha. Michonte ho, Pathen lungdei a chon ho chu twipi panga lui panga thingphung kiphot ati khu la. Amen. Asun ajan in Pakai dan thu agel gel in ati chu. Pakai in ipi na koma asei am. Hiche joh chu gel ding ahi. Scientist hon Covid chungchang a ipi asei kakhop tah phone ibol seh le Covid thu kisei chu. Hiche computer khu kathunei nan kameh thip di chu kana pai dan. Doctor khat ikou le ama jong lecture ibol in ti kha, ti kha, ti kha, ti chu kakhop tah chu na. Hello. Chu chu ipi ham tile, vannoi leiset attention ape, problem attention ape, problem suthip thei pa Pathen attention kipe lou chu aboina. Peter chun Pathen khut a Peter chu, jinga kathi ding tan akhoh e Pakai. Peter dang a thanom ma chu la na. Hello ham. Kithi cheh cheh dinga Jesu jeh a thi ding chu thanom mai chu. Hello ham. Tahsan kiti hi Pakai bol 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 pa khu chu. John bung 14 chang 14 a, ei tahsan ho chun keima bol bol a bol ding ti chu la. Jesu chu storm lai mun a le hong imut diu, storm la a lang a le lang diu, apen le pen diu. Jesu bol bol ibol uva le chun imacha boi lou chu. Amen. Hallelujah. Dih nai mo. Israel te jong bol kha louna bol uva chu la, Jehoshaphat khang lai a galsat dinga, choir ho lamkai a. Galsat chu ngaina chu sepai ho lamkai chu la na. Jehoshaphat chu le Pathen thu ape a, choir ho lamkai chu. Choir ho chun la asah u le Pathen in gal asat chu Pathen thangvah. Phatah tah a igel lai le vannoi leiset hi le tang. Mihem tamtah hin problem ithupi sah chu. Hilou ahi chu, amen. Hijeh a Peter in ahet tah chu. Jinga kathi ding la khoh poi. Ajeh chu Pathen khut a kahin nom ahi. Pathen thu thu ahi. Lou ham, kei Pathen a kahi na. Tua vang thi jong leng Pakai a kahin, hing jong le Pakai a kahi ti chu Pathen a kingap lhana. Rest ala chu. Ahile ho chun Pathen tahsan anei uva Pathen a kichol nga tin Pathen vang ahung thim poi ti Bible a evidence kimu ahi. Hettheina kimu ahi. Amen. Hijeh chun tuna tahsan kiti hi ipi tina ham. Pathen thu jeng bou gel tina chu Pathen bol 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 pa chi chu. Amen. Hijeh chun tuna Pathen bol diu chu. Bol bol ibol diu ahi. Houbung mite ho kan ti mai hi tunin. Christian ihi uva ahile, i Pakai pa chonna ichon diu ahi. Amen. Vannoi in sei nante, government lama, iti kisei dam, thugah nang um nante. Chuteng le, instruction um nante. Ahile so chu, mi, vannoi leiset lamdol a, kivaihomna chu ijui ding ahi na. Lockdown sunga pot lou ding, ipi ipi guideline ipi chu bol ding ahi. Ahinla thupi pen tah ahi. Thil dang a distancing bol jong le Pathen toh kigamlhatna vang chu isosah lou diu ahi. Hiche tujan phat na ikitilkhou nau ahi nahi. Hichun tunin, twipi kinong chu Jesu Christa in aphoh thip tan, chuchun seiju ho chu kipah uvin ahi. Tunin nahet ding khat ahi, vannoi leiset a hi Pathen thilbol theina mu ho hi lunggim khalou ahi, Pathen thangvah. Pathen thilbol theina, Pathen nei mong mong, Pathen a kisung ho hi alhangpi a lunggim khalou ahi. Lungneo khalou ahi. Lunglet hi, Daniel te ho bang chu lunglet dan na. Babylon gam a lunglet dan. Mei lah a let doh khoh poi ti jeng chu. Ale, keipi ba kai le lui a khoh poi ti chu. Ale mo bang kipe theng dan, ijam tah Pathen in huhdoh lou jongle, hiche milim masanga bang kadilsuh lou ding ti chu. Amahon Pathen thupeh, thupi sah uva, lei lama, leng le lal hon thu apeh chu, khuti behseh a, athupi sah lou chu. Tuna kagel a le vannoi leiset katung u. Pathen thupeh ijat in idon lou piu chu. Ava vannoi leiset government thu asei teng le, strict tah a ijui u chu na. Akhuti Pathen sanga government ikoi sanga kahet chu. Tunin Christian ho jouse kithah ngaito tin, tuni hin. Tuna ithupi u hi ipi ham tile. Twipi kinong hen lang huipi nin jongle sochat theina lampi aume. Natouna konga Jesu jao pou le boi poi. Hipa hi ithupi chainau kanei u ahi. Ahi chu gal langa, gal kaina ding toh jam nalai nei. Toh ding chu ipi ham thil avop khat alhadoh diu ahi na. Hichu chu mission kichai lou ahi. Tuna Pathen in vannoi leiset a eihung pen uva, Pathen in eitohsah nom pau, i mission u hi akichai tokah a. Final a kasei nom pen tah chu, i mission itoh ding uva lom Pathen in eingansei u hi, itoh chai tokah uva, ikikah lah hin, huipi nung hen lang, twipi kinong hen lang iti chu. Natna twipi hen lang, vaichatna twipi hen lang, economical kino, economical problem ijat sang hen lang, vaichatna famine ijat um hen lang, hahsatna chi chom chom um jongle, igalkai diu ahi. Ajeh chu eiho a hi Jesu Christa kong chu tou ahi, amen. Jesu touna chu eiho itou ahi. Langkhat a seite, Jesu toh itou vom nau ahi. Amen. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Ya, kong dang, tujan a kaboipi hi, kisei le sao behseh dingin, kong dang ho hi ipi ti diu ham, chi Bible a vang kisun lou chu, hiche kaboipi tah chu tujan a. A Pakai Jesu touna bana iti boi le, Jesu tou lou ho chu hoilanga, hoilang gei ta. Ka lungkham ahi chu tah tah. Koiman aseidoh kha lou, hiche hi ka lungthim asuboi chu tujan a. Jesu touna man chu chubang a boi ahile, Jesu jaolou kong na ho chu iti ding tam ka lunggim hi chu. Amen. La, to Christian family hijat ban effect a, Christian family ban ilunggim theina lai a, Pathen ka nei tai ti ho na lunggim ahile, Pathen neilou insung ho, nam ho, phung ho, gam ho chu iti boi ding tam ti ka boipi chu tai. Ti question mark a koi in ka tin, Pathen pachat a kit langa isei diu tan tin kong da ho hin na. Tunin ichaina hi Jesu kong sung vang aboi poi. Tui alut ne aboi poi. Jesu a imu e aboi poi. Jesu athoudoh e aboi poi. Agalkai thouthou ve nahi. Hia hi twipi jat kinong jongle Pathen touna kong vang chu agalkai thouthou e. Ti tujan a insung mite le houbung mite jouse kan tilkhou ahi. Midang galkai hih jongle tahsan chate igalkai diu ahi. Itahsan pau hi aboi poi. Itahsan nau aneo theina, itahsan nau achao theina, ahivangin Jesu tou tah jeh chun galkai louvin vang aum deh poi, galkai thouthou ahi. Hijeh chun tuni jan hin Pathen a kipeu tin, Pakai, nang nathou, hung thoudoh in Pakai. Nang neimut le boi ding ahi. Nang napan lou le boi ding ahi ti pa hi seijou ding kati chu. Bible a Isaiah bung 40 khu kasim ahile kathanom chu. Muvanlai in ajah kha u chu la na. Muvanlai hin, chunglanga chimpei ho, hui ha nuna nung ho, kichepna nanei e ti chu. Noilanga hon kichatna anei u na. Muvanlai chun cyclone huipi nun tin athao hung nongdoh e ti chu. Ahi chu muvanlai chun ipi aman jam ti. Hui hatah nu ho hi muvanlai in aman e ti. Use abol e ti chu. Ipi aman. Alha ajah le huipi thahatna chun muvanlai hi alen lele sa chu kichepna anei e ti chu Pathen thangvahna man. Hia chu Isaiah in tahsan na dihtah Pathen a kinem te chu muvanlai banga lengtou ding ti chu. Huipi anuisat ding kichepna anei ding ti chu. Eiho loi le kichep gam ta. Hei, in koma mi khat um tai tiu chu lo. Hiche pa chu seivai le, eiho kom jong an phai ti chu la. Sija dukan jong ho ahung phai ti chu la. Iti sa dan u chu kati na. Ilo mo. Kaneo lai chu mongphung in thilha me ti la ka la chi mongphung noi kichi ta lou hi lai chu. Amongphung a cha um mo mong a um lou ham tin, amu jong hilou chu, ginmo hina lai chu. Ginmo thu kisei bon chu, ijat ham khat isuboi jou chu na. Tuna Bible in asei vang kisuboi sa jou te. Pathen in eina ve, hallelujah. Amen. Pathen in eina ve. Thanom umdan Christian te dinga chu. Ichan boi jong le Pathen in alona ji ahet lou boina um pon ahi, Pathen thangvah in um hen. Pathen in a control jou talou boina um pon ahi. Natna jong Pathen chevang alona ji kahe tapoi, hoilanga kona hung dom kei jong. Ka thilsemna jong hin chevang alona ji kate, nangho jong kaha pan mai uvin ati ding khat cha umlou. Pathen in aboncha thim in thu apeh e. Achaina keiyin Genesis vel a chun Pathen thupeh a vannoi leiset um in Pathen thu apeh a, jucha vacha hung umdoh ahin, Pathen thu apeh a twikhanglen um ahin, vanthemjol um ahin, ahsi lha um ahin, tua jong hi COVID-19 hi Pathen in thu apeh te thip be ti chu. Atahsan e ti jousen, na ngai ngai nauva na room a chun amen ana ti vo. Hallelujah. Amen. Pakai in thip o, ati te thip ding ahi, Pastor Sola in kasei ngam e. Jesu neopa in. Pakai nungjui khat hina kasei nom ahi, hallelujah. Pathen in thim o, um thim in ati le um thim jing ding, hallelujah. Ajeh chu vannoi leiset a hi, Pathen in thu apeh a, Pathen thupeh dungjuia umlou ding khat cha asem pon ahi. Even thil ho jeng jong, Satan jeng jong, mi jousen, Diabol thilbol theina, Diabol thilbol theina, ti hi keima kangai nom lou chu, tuna itao lou diu chu. Diabol thilbol theina, Diabol thilbol theina. Vo Pakai, Diabol thilbol theina kona nei vengin. Lhepna kathoh jouna dingin ti ho itao tao hi. Diabol i jong hi chu na. Diabol chu Pathen in a control a ibahsah jeng u chu. Langkhat a tulai Christian ho sanga Diabol phajo chu langkhat. Mark bung a chu vele chun Diabol hon sei ngaidan khu la na, ka national gam a khu. Na min ipi ham tile Legion ati chu, Legion pa koma chu ipi sei ham, hung potdoh nati le. Vohcha sunga lutna dinga permission athum chu la. Tulai ho lon, ju don ding hon permission ala naisa. Ilhang. Mobile jan khu a ke pe, vepa hon permission athum naisa. Pakai chu jan khu a ke mobile ka ding internet ka kichep ding pha nasah nam ta do lou chu. Thil ho phat dan chu, vohcha sunga lutna ding permission athum mai chu. Amen. Achu, pon in, Henge, che tan ati phat uva chu permission apeh phat uva chu sunga lut chu. Even thilha jeng a jong, Pathen thupeh ajui e, Pathen thu asei le, thilha hon jong anel thei poi tia Bible evidence a kimun Pathen thangvahna. Hichun tunin, hangsan tah in i problem ho hi Jesu joh veu te, amen. Ahi jong a na tahsan na chu suhchamkim ding ahi. Na tahsan na chu Pathen in nasatah a suhpung ding ahi. Pakai ve poupou vin tunin. Aboi ho ve pou te, akichase ho ve pou te. Galmun a khoseu chu la, gal a lelna ho, mi kicha khat khun na, ahangsan jouse asuboi e ati chu. Meichang a chom be e bou ve. Amo meipum bana chom be bou. Ahinkho na ya lham, be ho a sa nga na sa ho ati ding le. Mi hang jouse khu meidoi he ati chu. Mi kicha khat chun ahangsan tamtah asudoi tabang ahi. Aphapen tah chu mi meidoi ho thusei lah lou ding ti nai. Ahangsan o, sei lah diu ahi. Pastor a jong ahangsan tah Pathen a hatna nei ho thusei lah diu ahi. Lhagao mi ho thusei lah diu ahi. Ama lunggel gel se ho vang hi i ngai lou diu ahi. Bible in ita asei ti ho hi i ngai diu ahi. Jesu in ita asei ti ho i ngai diu ahi. Jesu in ita abol e ti ho i ngai diu ahi, sopite ho. Hichun tuni twipi kinong phoh thip pa chu. Tuna nang dinga na Pakai. Jinsung mite dinga, houbung mite jouse a dinga, chutile gamtina, Christa na thisan a lhang houbung mite jouse jong chu vela chun, thina khu kulkot pin aneh jou lou ding ti. Pathen in jou lou ahi. Amen. Achaina kei din, hitia asei Bible in, atahsan ho chun vannoi ajo ahitai. Hetna um nai, hahsatna um nai, ahivang atahsan ho chun vannoi ajo ahi. Pathen in tunia, Pathen thu theng ngai jouse phattheina boh hen lang. Chuteng le, i thujah pa sese hen uvin, i thujah pa i hinna hin practical tah in Pathen loupina kiphonna dingin tunin, i tahsan nau kithah kho lou tin na. Aboi lang kavet ham, Pakai Jesu Christa kavet ham. Tunia hi boina hon Pakai Jesu koma eilhutna em, Jesu lam eingatsah nam ti pa hi. Tujeh a, adih dah kadoi pa chu hi, Pathen naboncha ding.